Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí Arkar tamam ador rakóiya ókkol, báiyain ókkol, onora beggún aram asón. Alhamdulillah, añíyo aram así. Aijja main topic or máze zaibar age, yar age ekkán guzori giyé de hotár uore añí hotá hoibálla sair. Yián óilde, yiántu arekkán gura mikká beci clear gorí. Añára topics, añára onorar montu clear goríbolla sailam. Tinnó topic loiyóre añára hotá hoibálla sailam. Tinnó topic, strike maijje, copyright, mane strike maijje maronor harone añára yián haçi félaiyi. Topic ín ekkána gorí geopolitics loiyóre taalluk raké, ótolla buliyóre jiníssan haçi félaiyi. Yar fore zaiyóre añára main topic ot zaibar age ze ciccán loiyóre onorare hoibálla sair, yar age añára zanon, filimor babote Islamor bidi bidan, Islamor máze hukum ahkam ki hoiye, jinis yiánor uore añára ki goijjílam, lekaleki goijjílam, yiánor babote bout báiyainde feedback ókkol diye. Te awwal hotá óilde yiánor máze onoráttu zana foribó de añára onorár báiyain, onorár góror máze alem asé, onorár báiyain mastor asé, onorár báiyain moloi asé. Tar mane añára ek foribar, eki familyr. Gura báiye ekkán no buziyóre hono ham goittó sar, yián boro báiyettún mana goríbar ki asé? Yián oboicói, jinis yián ability yián ibáttu asé. Te añárar, mumkin añárar boro ziba Thailand ottún filim bair goijjé, ibár moksod wade somazore bodolibálla. Wallahi biccác goron, añí jinis ibá saibálla hoiyóre, mane giya goijjí, comment foribálla hoiyóre giyé, saá no za, saibar mouka no. Yar fore comment or máze sirif ekkán comment faiyí de, zará Islamor fokke, mane fordar babote, thík asé, filim o thík óiye, añí comment foijjí de ede, ita ei beye hoódde ki, kintu forda maintain gora no za, añára Rohingya ókkole zennán beci fosón gore. Endilla ekkán, añí zeddúr saiyí eddúr bútore sirif ekkán comment faiyí de endilla. Añárar somaz hoddúr borbad giyé goi, comment ín fori sailé ot fa za. Te bahár surot añí onorare hoitó saidde, onora rakón, filim goron, hono osubida nai. Kintu eçé Islamor hélaf zettún no zai tukkún ibáre ki goríbolla añára hoi fariyum de, filim goríbolla hoi fariyum de. Filim hoilé onora zanon, aijja eddúr ekkána gorí gora za, yar for badottú zaiyóre yiánore beci seder beder gorí fela za. Aijja ekkána gorí bálai niyot loiyóre goródde otó saiya. Cóitane ibáre aste aste, aste aste, bout dure loi zaibe. Gunar torof loi zaibe, ek woktot zaiyóre beci seder beder. Zendilla niki añárar báiyain íne yar age ekkána goi yáttu bare hálka accíl, yá aró beci ki óiye, sokto óiye, beforda óiye. Badottú aibó de ibár máze hondilla beforda, Allahu alam, zodi añára mana no gorí de óile. Te eçé beci hokkán sual fa giyé de, yián óilde bibinno Islamic country ókkolor máze filim gorér. Te eçé kiyólla, bái, Islamic country hoçé faiyó tuñí? Musolman country hoi faribá de. Islamic country cúdu Afganistan ekkán asé de ehón, filhal. Islamic country beggún munafek ókkol, ek hotá hoitó sailé tuñí. Zará Afganistanore maribálla buli ere fouj dil NATO r máze, ítara óilde e ze musolman dec ókkol ína, UN or máze sign goijjé mane ítara baddo, mojbur. Eçé hoitó sailé añára ze zominor máze tíyaiyóre hotá hoir, zomin yiánottún foila sóhor máze asé. Ítara hoór, añára hoóde ki gorí? Proud gorí. Cánti rokka mission or máze añára ki, añárar fuain ókkol awwal sóhor máze asé. Cánti rokka mission mane ki? R2P r hotá hoódde, Afganistan ma R2P dhúkai dil de. Maijjil de UN or fouj di feçaiyóre, ei, inor hotá hoitó saidde. Eçé Bangladeshi fuain beci asé, senabahini ókkol. Te musolman country asé de, Islamic country nai bái, buza foribó. Ín beggún munafek ókkol. Islamic country táito buliyóre 57án dec OIC asé. Ítara miliyóre ki gorí faitto? Hokkán hokkán Kashmir asé, yar fore zaiyóre Palestin asé, Arakan asé, yar fore Uyghur, Xinjiang asé. Inor mosolare hól goitte 5 minit udda no. Takot to dibe bout boro jinis. Ítarattú hátiyar asé, beggín asé, kintu ítarar control iba har átor máze? Munafek ókkol, Western countries ókkolor átor máze. Control gorédde ítara. Ítarar bútore kessú munafek banaiye, ar kessú haz goittó saádde óile gorí no farer. Tóile awwal hotá óilde Islamic country nai, musolman country asé de. Yiánor juab héndilla. Toi, ítara gorí faredde, ítarattú bare beci buzó de ni hona. Eçé buzá udda no buzár hotá no. Kuran edde hádise zebabe hoiye ebabe goron. Eçé añára buzí foredde no, sadaron bicoy iín. Uggúa fua modorasar máze foré de, cúruttu lóti taalim diya de, hon jinissan háram udda hálal. Niti noitikota zennán buli hoó, insaniyotor cíkka diya de. Uggúa fua modorasar máze ettú dhúke yían tui tuli ere. tuñí íbare sobok foraitó aiyé dé óile yián tor golot óibo. Íbare cíkaiyé dé háram edde hálal yián forók goríbolla. Cúru íbar ebteda óiye dé yián loiyére. Ó báiyain, añí onoráre hoói, añára onorár loiyére alok no, onorá añárar báiyain. Onoráre bicí muhábbot gorí, añí mastor fuaindor fúañti bicí mili, añí eskulottú aiccí dé. Añáre kiyólla alok goittó soón, añáráre kiyólla alok goittó soón. Añárar Arkan mazé bicí fuain eskulottú aiccé dé fuain. Awal hotá yián zani raká foribó, ar general cíkkito fuain. Yián clear. Tóile Islamot nái de óile yián onottú hoó matroi, nái hoilé yián mani loon bade. Tuáñttú mainto mon nohór, uldha nohoibá. Bas. Añárar main topic ot mazé aiyí, añárar main topic accíl dé OIC ye, añárar aijjar topic óriya, ekkán hotá óilde, Arkanor sádinota, Arkanor freedom fight ibár mazé OIC r modot gorí faribó hoddíyan hoddúr sure. Añára ARU reform goríbolla hoói. MSIGC e babote uggúa OIC r babote, OIC hondilla kúl kúille dé, yiánor babote onoráre uggúa bistarito video banaiyére hoói. Ibár mazé MSIGC clear goijjé, hoddúr komzur de takot wala de OIC ibá, Organization of Islamic Cooperation holla somboboto long form. Te ibá ó báiyain eçé duwá part asé, uggúa óilde musolman, ar uggúa óilde munafek. Eçé bútore duwá dhai asé OIC r bútore. Eçé hodin country ókkole kessú goríbolla sailé, awwal hotá óilde OIC bana giyé dé non arm, mane giya sára, hátiyar sára uggúa jamat, ibá hátiyar dóri nofaribó. Ítara cúdumatro musolman country ókkol joma óibo, ér bútore ki ki óiye no, beggín duniyare zahér gorí diya foribó. Ítara dur mojbur. Te ítarar bútore dui part, ek part óilde Yohúdi Nasára ókkolor dalal, arek part óilde kiyór, arek part óilde musolman, mane, masalan, Erdogan asé, kessú kessú country ókkol giya, ibáre ki hoó de, endilla aró bout country ókkol asé, zendilla haz goríbolla buli sá. Afganistanor cukti goríbolla hon Katar, Katar. Hogaire ine kessú goríbolla sá, musolmanolla. Kintu ítarattú mouka yián nai. Kiyá, ér bútore ki asé? Dalal asé. Mouka yián nai, ítarattú awwal hotá óilde. Yar fore zaiyére, first time or mazé OIC ye Rohingya issue bade yó, oinno oinno country ókkol añára sai. Zendilla Filistin wagaira inor giya mazé ítarar, inor belar mazé ítarar bhumika ki, ítara ki goijjé ítaralla? Kessú gorí nofaré. Kiyá, ítarar bútore kúl kúille dé holla, sairó dhákottú, otoso Israel endilla ekkán dec, ziyánor sairó dhákottú musolman dec bade kessú nai. Saité buli 5 minite ki kúl kúilla gorí félai faitto. Otoso yián awwal Baitul Mukaddas, musolman ókkolor foila kebela. Kessú gorí nofaré. OIC ttún yar age zenin conflict ókkol óiye, ya conflict Arkan bade oinno oinno ítara dhákor dec ókkolor mazé conflict ókkol soler. Irakor mazé maijjé, kessú gorí nofaré. Házar házar gura gura fuain ókkol mari félaiye, kessú gorí nofaré OIC. OIC óilde bebohár, estemal, ítarar control óilde har hátor mazé, ítarar super power ókkolor hátor mazé, Yohúdi Nasára ókkolor hátor mazé ítarar control. Yar fore zaiyére ítara UN loiyére hoddúr relationship onorá zanon, yián añáttu wazahat goríbar kessú nai. Ítara óilde UN re hoilé fecab goríbo, ar noóile nogoríbo, ítara tonailé yó bútore rai dibo, endilla. Házar házar musolman mari féler Gazzar mazé, kessú gorí nofarer. Haron ítarattú ítarar ki nai, takot ibá estemal gorí faribár takot ítarattú táile yó estemal. Bútore bútore military wagaira giyé, fottí ekkán sector or mazé, control har hátor mazé. Edik sedik goille montor president ore lamai félaibo. Military obbuttan gotáiyore, yar fore revolution uggúa gotái diyore ekkán decor mazé. Te ítarar control óilde furafuri western country ókkolor hátor mazé. Ótolla OIC ttún, OIC r modot loiyére kessú gorí faron hoódde. Há, añára tarfore yó kiyólla ARU reform olla añára hoiyí. ARU reform, ARU ye kessú OIC r modot loi kessú gorí nofaille yó, kintu separately hono musolman dec loiyére zodi cukti goré, añárar kessú fuaindóre ki goró? Fonná foró. Añárar kessú fuaindóre engoró, engoró. Ítara bibinno tarbiya wagaira zodi azadir fore fuainor hazot aibo. Añára ikká saiyére ki goijjí de? Jinis yiánoré priority diyé de. Awal hotá. Tóile añára e hotá zani faijjí de ki OIC r dara sam giyói de Kashmiror masalar mazé hono kessú no, yar fore zaiyére Palestinor masalar mazé hono kessú no, Uyghur, ziba Xinjiangor mazé, China mazé masala soler, inor mazé kessú no. Tóile OIC r dara kessú no óibo. Ek hotá céc. Tóile musolman country ókkol eçé zenne niki asé, giya, Arkanor masala zennan asé, yiánor mazé yó hono kessú gorí nofaribó. Há, kessú goittó saádde óile buzí bade ítarar fisone oinno maincór hát asé, ítarare estemal goríbolla sar. Oinno zone faida tulibólla. añáráre thiañ der, ikká der, ene ene nodibó to bái. Bái, báiyoré dó thiañ dito, óittor bar, eçe ibarttún kessú faida tuli faribó né sai táke. Te eçe bái noói de, Yahudi Nasara zendilla añára ducmon hoiyére akkáito Rosul sallallahu alaihi wasallame nize bade goijjé. Te ítarattú kiyólla bálair acá gorá za, ítara thiañ dibo de ibar fisóne moksód nái bóli keéngorí hoibá? Tóile ek hotá hoiséle OIC diyóre kessú noóibo. Dui lombor topic or mazé aiyí añára Amerika ar Cainar policy. Cúthes Eciyar mazé Amerika ar Cainar policy yían waze. Hé, onottú yían buzíto mone hoódde óile, Amerikaye South East Eciyar mazé, South East Eciya mani óilde uttor doin ibár mazé óriya, ze dec cín asé, uttor doinor mazé, Eciyar uttor doinor mazé foijjé de endilla dec, Borma asé, Bangladec asé, endilla wagera wagera, ze Philippine asé, wagera wagera, ze diggín dec asé, environment of the Myanmar, ze diggín asé, beggín, hoitó saidde, iínor mazé Amerikar policy ki óit fare? Amerikar policy óibo de zaga iínor mazé, eçé Amerikaye fottek zagar mazé fouj dhúkai di faijje. Irakor mazé fouj asé, yar fore zaiyóre Saudi Arobor mazé, Baitullah, Saudi Arobor mazé foijjonto ítara fouj dhúkai fela faijje. Kintu South East Asia ibár mazé Amerikar honó fouj dhúkai no fare. Cína udda Amerika ekzon ekzonore dei no fare, takotwala takotwalare dei no fare. Ek góror mazé dui boli, ek maçor mazé dui boli tái no fare, hoziya bai zagói. Ótolla Amerikaye South East Asia mazé takot buá garaibálla buli, ítarar takotor uggúa namayindagi goríbálla buli, eçé uggúa giya banaibálla sar. Onora hoddin age fúinnon de óit fare, Bangladecor mazé ekkán Hill Tracts wagera milaiyóre, Bangladec Indiyar hokkán zaga milaiyóre, ekkán notun rastro, mane ekkán notun ekkán dec goríbálla sinta báfona gorér. Yián óilde Amerikar polisir bútottu ekkán, zennan ítarar propaganda eçé solaibálla buliyóre, South East Asia mazé solaibálla. Democracy, zibá niki Islamor furafuri hélaf. Democracy mane óilde onora zanon. Democracy sai, democracy ki sóde bái? Bangladecor mazé hoilla democracy saiyóre ki obosta solon no dehón? Democracy mane óilde maincé banaiyé de ain loiyóre ki solon? Ek hotá hoiséle, for the people, by the people, of the people. E tinnúa cóbdo loiyóre ekkebar kufri di. Democracy tontro ibá óilde kufri tontro, yián esposto buzá za. Democracy yián manúicor bane. Otoso Allah taala ye hoódde, añár zominor mazé añár aine solibó, inil hukmu illa lillah. Allah taalar zominor mazé Allah taalar hukume solibó de. Tóile manúicor banaiya kanun mane sompurno kufri. Manúice zodi morotfua morotfuare biya goríbo hoódde óile sistem yián jari gora foribó. Zendilla somokamita hoiyóre Bangladecor mazé asé, western country ókkolor mazé asé. Yar fore zaiyóre giya third giya gender, third gender zibáre ehón morotfua maiya hoitó ze, iín maincé saát dótolla iín gorí diya forer. Zibá democracy system ottú aiyér. Maincóttu mone hoó de mon goçá, zedin goittó mone hoó gorí fare de giyan baade. Ziyánor harone somazor mazé fitna ar fosad bari zagói. Democracy awwal hotá óilde Islamor songorco uggúa system. Democracy is not allowed in Islam. This is one point. Yar fore zaiyóre añí onoré yián no hoilam, Amerikaye eçé ki sar? Ekkán gorí ekkán. Amerikaye zaga inor mazé ze ciccín añáráttu sa, eçé uggúa takotwala ítarar fouj toiri goríbolla sa. Eçé zaga inor mazé haré estemal goríbo? Amerikaye Rohingyare estemal goríbo. Son, eçé onora zaga in sinon né sona. Añí onora laptop or mazé esposto gorí deháir, mana gorí don. Yián to ekkán pronali asé. Malaysia udda kiyór mazé? Singapore. Malaysia udda Singapore dormiyanor mazé onora añí deháim Strait of Malacca hoiyóre ekkán jinis asé. Strait of Malacca mane yián ekkán cóñço hal. Cóñço hal yiánottún fura Cina. Añí onorare yiánottún arekkán map deháir. Ei son, Strait of, añí onorare giya lagir diya. Yiánottún Cinattú ki loi za fore? Ei zaga inor mazé zedin háiddo wagera Cina e part or mazé ya but loiyóre loi za fore. Kiya inti zodi loi zaito saran hoddé óile, zaga yián bai zodi loi zaito saran hoddé óile, Cinattú hóros beci ó. Tóile zaga yiánor control hattú raká forer, Cinattú raká forer. Cinaye saibó de zaga yiánor mazé ki no aiyók, Amerika no aiyók. Amerika aiyér dóile Cinalla bóli ki óibo? Hótara óibo. Honódin, onora live share gorí don, live share gorí don, beci manúic foijjonto zai fare fán. Tóile Malaysia udda Indonesia zaga yiánor dormiyanor mazé ze ekkán siyon rasta asé, yián óilde beci guruttofurno. Beci zoruri ekkán zaga. Yián zodi honikka nari diyan hoddé óile Cinar uçá hottú zaga hodin asé de, e part or yián. Mefor uoror dhák óilde uttor dhák, yárfore e dhák óilde fuk dhák. Tóile fuk dhákor, sinar fuk dhákor zebá niki giya asé, e zaga iyanor mazé háiddo bon ói zaibói giya, zeto petrol bon ói zaibói, yárfore ze, to petrol wagera zediggín ana fore, iín óilde Saudi Arob wagera wagera, iínottún but loiyére ane de, boro boro jahás ókkol loiyére. Tóile ehón Amerikaye saádde haré bolok dibolla buli, Cinare bolok dibolla buli. Zaga iyanor mazé Cinare zodi domaito mone hoódde óile, zaga iyanor mazé ekkán gáñthi gora foredde háttun, giyattún, Amerikattún. E zaga iyanottú aiyére Amerikattú ki gora foribó? Gáñthi bañda foribó. Tóile iyanttún gáñthi bañdibolla eçé hodún manúic zorurot óibo. Automatically yar age lóti zibá niki Indian Ocean asé, Indian zaga iyanor mazé Amerikar ki asé? Fouj ókkol táke, zaga iyanor nirafottalla hoiyére. Otoso iyan antorjatik ainor ekkán hélaf ekkán giya. Nofaré endilla. Tarfore Amerika bol gorí táizer goi. Tóile zaga iyan beci guruttofurno. Yárfore zaiyére onora zanon de óit fare, yar hok bosór age, hé, Cinattú ekkán policy asé eçé. Ei Cinattú ekkán policy asé de mani, Cinaye saádde zaga iyan kontrolot rakíbolla. Ossé zaga iyanor mazé zodi Amerika Rohingyar hát dóriyére zodi Amerika eçé aizar goi de óile, Rohingyar hát dóri eçé aiyér de óile Cinalla bóli bout boro ekkán ki óibo. Soón hoyek bosór age 2013 salor mazé Cóupiu, Cóupiuttú uggúa telor ki loigiyé, Cóupiuttún telor uggúa Cinar mazé lain loigiyé, faifor lain. Ibá óilde ossé zodi Malakka pronali iyan zodi Malakka, onoráre hotún age deháiyi de, Indonesia de Malaysiar dormiyanor mazé siyon háli iyan zodi bon gorí didde óile, kiyottún duk no fán, Cinattú duk no fán, zaga iyanor mazé, giyar bútottu Cóupiuttún Bormar direct mazóttu uggúa pipeline loigiyé aró rasta. Ibá óilde aññí onoráre ze map án deháir iyan óilde One Belt One Road Initiative Progress, ibá uggúa Cinar fura duniyailloi taalluk goríbolla zomin ar fúana, zomin ar biza, yáni, fanir lain, zominor lain, hawai lain, tiní surot loiyére duniyai, fura duniyai loiyére taalluk rakíbolla ekkán sáñzaiyé de map or nam óilde One Belt One Road Initiative Progress. Onoráttu jinis iín buzá foribó. Ibá óilde geopolitics, zominor siyasot buli hoó iínoré. Te onorá zaga iínor mazé ossé zodi Rohingyare estemal goijjé hoódde óile sirif Rohingya moribó de eçé, oinno honikka no moribó. Tóile ehón soón, er policy zibá asé ibá, e no saádde Amerikare yó naraz goríbolla, haré yó naraz goríbolla. E no saádde Amerikare yó naraz goríbolla, Cinare yó naraz no goríbolla. Kiyólla? Cina óilde dhákor ekkán dec. Dhákor dec iyan hámaka zorurot óibo. Amerikare no saádde kiyólla, iyan ekkán super power. Iyanore zodi ehón seder beder gorí hoódde óile, NATO r mazé asé de decor bútore ekzon ei giya yó, Amerika yó. Amerika naraz ódde óile bout dhákottún giya ókkol foribó, sanction ókkol lagibó, ikká dikká Amerika giyallai bout muckilat ókkol peñc aibó. Onorá live share gorí don, bec maincóre saibólla buli suzuk gorí don. Aijjar topic ibá kúb beci guruttofurno. Tóile Amerikaye añáráre estemal goittó saibó, Cinaye saibó de, eçé Amerikare aitó no dibolla. Mazóttu añára estemal óiyum, bahár surot añárar honó mosola hól no óibo. Tóile añáráttu ki gorá foribó? Amerikaye añáráre modot dito saibó, zaga iínor mazé modot loiyum né no loiyum? Zaga iínor mazé modot lodde óile hontaráre modot íba dit fare, Abu Ammarore to no dibo. Endilla hátiyar dóijje de oinno uggúa Islamic giyar soc raké de endilla maincóre to no dibo. Kiyólla no dibo de? Ítara zane Abu Ammar zodi dec iyan sádin goródde óile ki hókum, democracy kayem goríbo náki ki kayem goríbo, iyan ítara bála gorí zane. Ótolla eén manúic eçé zai, aitó no dibo, ze maincé Islami hókumot kayem goríbo, endilla maincór hátot no dibo. Tóile ehón OIC re estemal goríbo. Sórasóri zodi ki goródde óile, Amerikaye Rohingyare thiañ dodde óile, Rohingyaye loite dhoraibó de holla, iín kiyólla der, kiyólla estemal goríbolla. Tóile OIC r maddome mumkin ARU loiyére beci taalluk raké de holla, ARU re honó surotor mazé aññí no hoóir hámaka dibo de, kintu ARU zodi honó boitta gorí Rohingyar koumor bútore honó ekkán ki goródde óile, cíngor gari faijjé de óile, muúmikká kessú gorí faribó de endilla ítarare zodi plan di faijjé de óile, ARU asé de íbare estemal goríbar sombabona asé. ARU re estemal goríyore Amerika hoçé aibó, zaga iínor mazé aibó. Tóile Amerika hotá sára uggúa bullet o saitto no dibo. Tar mane Amerikar gulam boni zaiyum, añára etodin accílam de Bormar gulam. Badottú hár gulam boniyum, Amerikar gulam. Amerikaye sób kessú ki gorí dibo, añáráre bebosta gorí dibo. Yián ekebare sure gorí hoi fariba, zodi añára taráre policy di faijjí dóile. Ar noóile modot nogoríbo. Ere bútoijja, er reserve udda bank ze thiañ wagera ín beggín giyar mazé, añáráttu hóbor asé de mutabek, kiyór mazé raké, Amerikar bankor mazé raké thiañ. Te tuáñre modot goríbo de hoñtte Amerikaye, tuñí honótte policy ekkán, ítarar zodi ekkán policy di faro de, añí en torika loiyóre, Bormar loiyóre ki gorim, fight gorim, e surotor mazé tuñí ekkán policy di faro de óile, e surotor mazé tuáñre modot goríbo de, ar noóile tuáñre modot nogoríbo, hotá lamba ói zargói. Tóile añárar wokto yiánor mazé añárar ki giya ki óibo? E surotor mazé añárar reaction hondilla óibo, ítarar loiyóre hondilla taalluk raká foribó hoódde jinis yián añárattún main point buza foribó. Tóile añára e dhikká ódde de, añára yó to ganda siyasot íba gorá foribó. E loiyó, giya loiyó, Cinare eri no diya foribó, yar fore kiyóre eri no diya foribó, Amerikare eri diya no foribó, eri di no fariyum. Kiyólla di no fariyum de? Yián añárar interestor mosola, mane añárar Rohingyar sártor ekkán mosola. Rohingyar sártolla zeto kessú siyasot gorá foribó, beggín gorá foribó wokto yiánor mazé. Tóile main endilla leader ówa foribó, honíkkar hotá yó no manibó, kintu beggúnottú thiañ yó loibó. Kintu añárar leader ókkole kintu thiañ fade ítar gulam boni zagói. Ehón thiañ loibo de íbar uore nirbor ói no faribó. Honó uggúa party zeéñtte, honó songsthaye dibo de, honó ekkán dece dibo de thiañ íbar uore depend ói zaibói. Ehón ítara saádde óile ítarare bon gorí dile, ebbe saf sector beggín ki ói zaibói? Giya ói zaibói, baza ói zaibói. Ítara uggúa fouj lari no faribó, ikká kessú gorí no faribó. Kiyólla gorí no faribó? Thiañ nái de tolla. Ehón thiañ no tákde óile gór bari solai no farer, fouj ókkol asé de íne. Tó thiañ fouj no, ín zodi no solai no hoódde óile larái solibó né, kessú no solibó. Ótolla ítara tuáñre mojbur gorí felaibó ítarar hotá mainte. Thiañ dite dite ek woktor mazé ítara ekkán hotá hoibó, yián no manedde óile thiañ íba bon gorí dile, tóile ki ói zaibói? Saf clear tuáñr ín borbad zaibói. Ótolla yiánottú basi faribólla koumor giyar uore depend gorá foribó. Koumottú thiañ loiyóre, thiañ íbar uore depend goríyore, honó uggúa revolutionary movement loi za foribó. Yián óilde dui lombor giyar, añár sintadára óilde yián. Añí zennán buzí onoráre share goillám. Yar fore arekkán giya són eçé, tin lombor mazé. Onorá fúinnon de óit fare, what will be the consequences of the new alliance in Arakan if with connecting the failed organization? Yiánor mazé añí onoráre zennán buzáibolla sair, onorá Rezauddin, ziba añárar matár taj hoó zait fare, íba ekzon añárar boro manúic, íba zanibo. Íba beinna ne hailla, gota hailla ekkán video lamai. Video íbar mazé íba noiya uggúa alliance goríbolla buli ki gorér? Hotá hoór, zennán buijjí óriya. Noiya alliance íba gorí fare de endilla añí akol honíkkattú asé buli añí mone no gorí eçé. Noiya uggúa alliance, endilla uggúa system di fare de endilla uggúa añí fua, Rohingyattu fua asé buli añí no thari. Ze systemor uore uçíyore Rohingya koumore ki daháibo, fót daháibo. Wallahi, e zaga yiánor mazé aiyóre hokkán jinisor tarif hámaká gorá forer añáttun. Hokkán jinisor tarif bolte, zedún añára leader dekkí, beggún zominor baáre zaiyóre fotfota de, zominor bútore saiyóre honíkka matibólla himmot no gorédde, kessú no goré. Zaga yiánor mazé hoggúa manúicore giya diya foribó de. Abu Ammar, añí bektigoto báfe íbare ador gorí. Kintu íbar hodún jinisor mazé añí, jinis inor mazé muzammot hámaká gorí, íbar policy foila cúrur mazé búl óiye hoó foribó. Búl óiye mane kemfor mazé barbar manúic mara háiye beggín elzam. Íbaye goijjé né no goré añí yián loi hotá no hoir. Kintu elzam ítarar uore giyé. Elzam yián no za de endilla uggúa system ítarattú toiyari gorón accíl. Hoi ek din age onorá zanon Bangladecor uggúa politics mikká uggúa maincé zedún hóde murder ókkol óiye, beggín hóde Bangladec sorkare goijjé, elzam hóde ítarar uore diyé, Rohingya maijjé hoiyére. Onorá hoi faron jinis yián. Hoi ek din age mosola añára yián uore inte añára share goijjí. Tóile soón, eçé óilde ekkán geopolitics. Ehón boro boro leader ókkol zennún mari félaiye, onoráttu gobír bábe buzá foribó. Mumkin ARSAr fuaindóre otóba oinno oinno partir fuaindóre, añára honó uggúa partir añára honódin terrorist hoiyére giya gorí no farim. Ín añárar báiyain. Zibá óuk, íba añárar báiyain. Tóile honó uggúa partir añára terrorist akkáyito gorí no farim, ítarare hoói no farim. Hotá hoitó sailam de, hoi ek din boro boro leader ókkol, inore maronor dara faida háror? Yián buza, siyon mosola yián buza foredde faida. Onorá fúinnon, íbaye hoiyé de ki, zedún leader ókkol maijjé, Bangladec hókumote maijjé. Tóile Bangladec íba hár dalal accíl? Cek Hasina hókumot ibá, Bangladec accíl de India ar Bormar dalal. Tóile Bormaye estemal gorá baiyé de hare, Bangladecoré estemal gorí Rohingyar kessú hóraf hóraf fuaindóre estemal goríyeré añárar lidar ókkolóre hótom goijjé, kessú kessú buzónor báiyain ókkol accíl, zeninore hótom goijjé. Te iínor elzam hár uore zar, maille hár uore zaibo de yián otometik ítara agelóti hoi faitto. Ehón ítarare maronor dara nuksan hár óibo, uggúa revolution, uggúa enkelabor mazé nuksu aiyér, ítarare maronor dara. Ítarar uore elzam man foribó. Kessú kessú zinis añára yó zani, waze. Kintu enkelab hoódde ibár mazé bout kessú óbai, bout nirohó manúic mara za. Tar mani enkelaboré mithai diya no za. Uggúa enkelab uiththé endilla uggúa enkelab tui banaitó sóde óile tui aró 10 bosór fakkai diyo, ya boinné de duraite bout bosór laibo. Te zaga yiánor mazé faida háror ikká saá foribó. Uggúa manúic maijjé, ete folonaye maijjé, folonaye maijjé, yián hoói no faribá. Mumkin maijjé de óit fare, kintu yiánor dara faida háror ikká saá foribó. Añárar báiyain ókkol ki goré yá? Hóde folonaye maijjé, folonaye maijjé, hóde o gurufe maijjé, e gurufe. Ekzon ekzonor uore elzam. Meherbani gorí iínoré sári di felar dóile, sári di felar dóile, beci koumolla faida óibo. Allar wasta onora iínottú dure táke dóile beci faida óibo. Añára arekkán hotá zaga yiánor mazé no hoilé nor. Alliance ibá, zibá niki Rezauddin cáfe banaiyóre Mohammad loi zaiyóre ki goríbolla sar, banaibólla sar. Ibár ahéri enjam ki óit fare? Enjam, ó bái, aññí hoiyúm de 0-0. Kiyá? 0-0 de. Ítara moidanot nái. Honó uggúa lidar moidanot tákon sára lid de dóile, íbaré zennán fúna ennán íbaye fúnibo de éçe. Íba hákikottú dure tákibo. Ótolla success no óibo. Honó uggúa lidar moidanot tákon sára, honó revolution gorát dóile, íbar notija óibo de focol. Mane, ekebare buwa. Ítarattú aá foribó éçe. Zaga yiánor mazé aiyóre lid di fara foribó. Ar noóile endilla bidecóttu tíai tákiyóre tuñí AC rumot tákiyóre zodi order do dóile, tuáñr dara kessú no óibo. Tóile añár tinnó topic, cécor gán accíl de, noiya alliance ibár notija ki óit fare? Onoráre hoiyí, noiya alliance ibár notija óibo de, without connecting the field organization ot dóile íba fail óibo. Ítara zodi kessú goittó saran hoódde óile kessú fuain banai faribó, yar fore thiañ foicá loiyóre, field or mazé zará asé, taráre modot gorí faribó. Te añár hotá óilde eddúr, onorá jinis yiánor mazé hoito buzít faijjón, jinis yián beci bútoror hotá, beci siyon hotá, onoráttun, añáráttu soón de fottí ekkán jinisore siyon bare benir sáte, siyon masala iín, haré mariyóre, haré bazai der jinis yiánor mazé, fottí uggúa añárar báiyain. Wallahi, mone raká foribó de añára honíkkáre duc di no fariyum, dhác gorí ite goijjé, ite goijjé. Kintu añára yián saiyum de ki, ekkán masala yiánor dara har faida ór. Jinis yián saiyum, yar fore añára hoiyum de folonaye goijjé, en goijjé, en goijjé. Añár live ore share gorón, onora bec manúic foijjonto foóñsite, zaga iín óilde beci, iínor mazé strike maijjé, zaga iínor mazé añí hotún age ekkán giya diyé de, onorare age huwa giyé, zaga iín óilde bout siyon masala de tolla, iín policy r helaf mikká. ADR Facebook policy r helaf de tolla, jinis iín ekটু sensitive bicoy. Onora share gorón, manúic foijjonto message iín foóñsok. Ki ki gorá foribó no foribó hoódde jinis iín. Añár cóñço mikká ekkán añár nozoriyat onorar samne pec goijjí. Añí live ore eddúr céc gorí dir. Onora zará live or mazé accílen, onorare antorik bábe añí ki gorír, dilor bútottún cúkuriya zanair. Live ore share gorón. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa